Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 1 minuto pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang ngunyan para sa aga. Ipigbubuso kan Department of Health ang araw daw na pagrehistro ng time-based recoveries sa mga pasyente kan COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sinugo sinda ni Health Secretary Francisco Duque na magtaon mas komprehensibong listahan kan mga narahay kausa kan siring na helang. Sa sinabi na gusto ni Duque na araw daw magpalas nin bilang kan mga narahay dalan sa siring na virus. Idinungan pa man niya na silag sinda sa numero sa bilang kan mga narahay nagadaan asin ang mga active cases. Inaprobaran na kan Food and Drug Administration o FDA ang emergency use kan COVID-19 vaccine na ginibo kan American pharmaceutical company na Johnson & Johnson. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang FDA nagluwas na nin emergency use authorization sa J&J, ang ikaduwang drug manufacturer na natauwanin siring na permiso. Nasa sagkod 10 milyon na vaccine doses halik sa J&J ang target na makuha kan Pilipinas. Ang supply agreement, iyon posibleng mapirmahan ngunyan na semana asin ang delivery, iyon piglalaoman na mag-abot sa ikatulo o ultimong quarter kan taon. May duwang vaccine brands, ang sangunyan pigre-review kan Vaccine Experts Panel o VEP, iniyan Moderna kan US asin ang Novavax kan India. Enot ng natauwan nin EUA and Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, Biotech asin Gamaleya. Miyaras tanto Bareta halik dyan sa luwa si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. May pangapudan si Pulangi ABC Federation President Cap Adrian Salceda sa mga taga-Pulangi na day nang una makakumpiyansa sa sitwasyon. Ngunya na haros maabot 15 na mga barangay kabilang ana Sintro Oriental, barangay mismo ni Kapitan Adrian Salceda, aniguanin mga pamilyang naka-quarantine, home quarantine dahilan sa na-expose sa sarong COVID positive for medyo sa pag-comply sa pagparehistro sa National ID System sa Lindongkan PSA. Pinagkonfirmar kan ABC Federation President na siya mismo malansar nin care package program sa maabot 400 na mga pamilyas na naka-granular lockdown kung sa hindayan mga ini pwede magpararuluwas habang under observation pa an sa hindang mga salud matatandaan sa rong empleyada kan PSA na iyon in charge sa pag-estimar kan mga nagpaparehistro sa PSA taga-barangay Mindes, Pulangi, kung saan positive ini sa swab test. Mantang ang sobra 400 personas, iyon close contacts kung kaya na nagdidiscarding ngunyan, si Cap Nonoy Adrian Salceda na maayudahan ini kung sa bagas asin mga panira-sira para masigurong dahil magluwas ang mga naka-quarantina. Ang patanid ka na sabing opisyal maging maingat asin o galion ang mga pinapasunod sa mga health safety protocols. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Miyaras tanto si Hans Galera may dagdag man na istorya. Hans, kamen. Nabakunahan na ni ikaduwa asin pinal na dose ni Sinovac vaccine na maabot 26 na organic personnel kan Tactical Operations Groups o TOG-5 digdi sa syudad kan Legazpi. Ini matapos na ginibo niya na pagkaldaw ang sa indang pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center digdi sa Sutuyang Syudad kung saan pinanginotan kan mga medical doctors at mga nurses kan DOH Bicol, Legazpi City Health Office at man Nav for Sol o kaya Naval Forces Luzon ang nasambitan ng aktibidad. Sinabi kan TOG-5 na magmusindang na kompleto
na ang pagbabakuna sa sa mga personalis ninda kung sain ini daw ang minapahiling kan makusog na pagpromisa kan sa indang grupo na masuporta man sa vaccination program kan sa tuyang gobyerno. Sinabi ninda ng Tog 5 permima na yaon para magprotekta sa mga Bicolano, lalo na sa mga Ligaspeño, kaya sinda nagpapasalamat na man sinda sa natawan in prioridad may kinaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Sa ngunyan, panagpapanagos pa ang vaccination program sa manlain-lain pang munisipyo syudad, asin syudad, digdi sa probinsya kan Albay, maski naman sa ibang parte kan Reyon Bicol. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Dahil pangailing na pagbaba ng kaso sa mga naarestong COVID-19 maski lampas na nin 2 semana matapos ipasunod ang enhanced community quarantine. Inako ni Presidential Spokesman Harry Roque maski igwanin mga nanotaran na medyo pagbaba kan bilang nin mga kaso. Sa sinabi ni Sinda nagdalaom na sa ikatulong semana mailing na ang efekto kan ECQ sa National Capital Region at sinapat pang kataraning na probinsya. Idinungan pa ni Roque na iningunya na siya ng pigbabantayan sa pagsasabi na patapos ang problema sa COVID-19 lalo na may mga bagong variants. Balikan tang Bareta ulit dyan sa luwas si Jomar Bien. Jomar Kamen. Liwat na nagpatani ng alkalde kan Banwaan kan Bakatay sa piligrong na darakang COVID. Ini matapos na magkaiguan in panibagong 13 kaso ni COVID-19 sa Saindang Banwaan ngunya na aldaw. Sa pagkikitagoron kan DZGB News kay Mayor Dinky Romano sa iyang sinabi na sila kay po na talaga na mag-ingat asin mag-autob kan disiplina sa iyang Banwaan dahil ang kanarog kayo ng pangyayari. Ang apudan niya, ginaray sa mga residentes na mantiniron. Kasi na matlado pang pagkusugon ang pag-disiplina sa pagsulot ng face mask, social distancing kasing sa kalinigan. Ay ang sinabi na kung makipag-cooperar ang mga residentes, dakula ang posibilidad na dahil na magparadakula pa ang bilang ng COVID sa Saindang Banwaan. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mientras tanto, nasa 1.2 milyones ng mga Pinoy ang nabakunaan kontra sa COVID-19 poon kan mag-arangkada ang vaccination program kan Marso. Sinabi ni Vaccine Czar Carlita Galvez na nasa 965,960 na healthcare workers ang naturukan kan primerong dose mantang 132,948 na senior citizens asin 180,315 naman na may comorbidities. Idinugan pa man yan na 198,534 na health workers ang nakaresibi ng ikadawang dose kan bakuna. Sinabi ni Galvez na pigdalauman ka nasyon na makakakuan ng 2 milyones na bakuna ngunyan na bulan. Nakapagrehistro ang National Economic and Development Authority o NEDA nin maabot sa 9.3 milyon na trabaho na nakrear poon Abril 2020. Kasabay kan pagbukas nin ekonomiya ngunyan na pandemya, sigun kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua na maabot sa 600,000 na trabaho ang nadagdag poon kan Pebrero. Pero kasabay kan implementasyon kan 2 semanang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa NCR Plus, maabot sa 19.6 billion pesos ang nawarang income sa lambang pamilya kada semana. Nasa 14.7 billion pesos man ang nawawara kada semana sa irarom kan modified ECQ. Sa kabilugan, maabot sa 83.3 billion pesos ang nawara sa implementasyon kan mahigpit na lockdown. Unemployment rate iyo ang naglangkaw nin 8.8% kan Pebrero 2021 hali sa 8.7% kan Enero. Nasa 63% pasanakan mga health workers sa Pilipinas ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Inang pahayag ni Rabindra Abiyasing kan World Health Organization sa pagsasabi na kinakaipon matawan ng prioridad asin masiguro ang full coverage kan mga frontline healthcare workers.
Sa sinabi, nakulang pa para maproteran ang gabos ng mga frontline healthcare workers asin ang paglangkaw kan kaso. Nagpapailing siya na kinakaipuan na maproteran ana sa prentera sa laban kontra sa COVID-19 tanganing makatrabaho na maasikaso ang mga may helang asin matabangan ang mga ini. Balikan tang Bareta ali dyan sa luwa si Luwens Barsena. Luwens kamen. Dahil pinabayaan kan ang probinsyano party list na magtaon ng service sa mga kaprobinsyano maski na sa katahawan kan bagyo. Ini pagkatapos na ipagunampitan sa DZGB si Congressman Alfred de Los Santos na so mga residenteng iniribakwar sa barangay Pigkali, Legazpi City asin sa ibang mga barangay sa Bakakay, Albay. Tinawanan mga hot meals lalo na sa mga aki, tanani ng makapalagpas kan mga oras sa sindang pagkagutom mientras na nagbabayo ang bagyo sa rehiyon. Susugay de Los Santos dahil sindama pundo sa pagpuknap na kataonin serbisyo sa mga kaprobinsyano lalo na sa mga oras nin mga alanganin. Kung kaya sa ngunyan, kadakol nin mga impormasyon na mga nagbubutwa naan ang probinsyano padagos mang ginaray sa paglibot na sa nasa rehiyon kundi maging sa bilog ng Pilipinas panganay sa na makapagserbi sa kapwa Pilipino. Dagdag na Bareta, LBB. Iba pang detalles kan Bareta. Pinatanidan kan Food and Drug Administration ang publiko kontra sa pagpabakal nin bako restradong drug product na Linwa Kiwin Jiao Nang na may Chinese characters. Siya nang sinabi na may nagpapabakal kan sirang na produkto sa paagi kan social media. Siya nang ipinaliwanag na ang mga bulong na may English text asin detalyas pati na aviso ang natauanin Certificate of Product Registration asin inaprobaran na ipabakal sa nasyon. Idinugang pa kan FDA na nasabi mga produkto dai man nag-agi sa evaluation asin hali sa bako lisensyadong source o establishment. Pig-aadalan na kan Department of Science and Technology o DOST kung epektibong bulong kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ang melatonin. Sigun ini kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, matapos na aprobaran ang clinical trial sa melatonin matapos ining ipagamit sa nagkapirang pasyenteng may severe COVID-19 sa Makati Medical Center asin Manila Doctors Hospital. Apwera ka ini, sinabi ni de la Peña, ang manungod sa pag-aadal sa methylprednisolone o methylprednisolone na sarong klase ng steroid na nagsasairarom na sa clinical trial. Natesting naman ang bulong na dexamethasone, alagad naghahanap sindanin kaparehong bulong para dahil magkaproblema sa intellectual property. Enot nang sinabi ni De La Peña na pigaadalan na nindaan lagundi, tawa-tawa asin virgin coconut oil na posibleng bulong sa sarong sintomas kan COVID-19, mantang masalang nasa nagkapirang bulan na clinical trials ang kontrobersyal na ivermectin. Hinagad kang Korte Suprema sa mga huwes asin mga personalis kang Korte Suprema sa first asin second level courts na gusto magpabakuna kontra sa COVID-19 na magpirma na ang unya na simana. Sa circular na pirmado ni Court Administrator Jose Maidas Marquez, nagsasabi na dalang sa pagsabay sa mga frontline workers sa Priority A4 Group ka National COVID-19 Vaccine Deployment Plan ang gabos na mga huwes asin empleados kan korte na gusto magpabakuna sa lindong kan A4 Priority Group dapat magsumiter na kan siya ng pangaran asin iba pang mga informasyon na dai malampas sa Abril 22. May nakatukdol na nin 20 million pesos na reward o pabuya na tangro ni President Rodrigo Duterte sa kung si isa yan Pilipinong makakadisenyo asin mga kabilog nin respirator para sa mga COVID-19 patient. Sigun kay Department of Science and Technology o DOST Secretary Fortunato de la Peña, na apat na grupo ang nagpursigir na mag-develop nin life-saving machine. Asin ang nanggana sa inda, iyo ang team gikan sa Technological Institute of the Philippines o TIP na nakadevelop nin primerong ventilator na gibong Pinoy. Nakakuha man ini nin third-party certification gikan sa kumpanyang Medical Equipment Healthcare Group Incorporated or MedEquip. Sinabi ni De La Peña na babaloon ang kalidad nin mga respirators sa mga ospital. Ang team gikan sa Don Bosco College nakagibong man nin ventilator pero ang TAP team ang enot na nakadevelop nin makina. Apwera digdi igwang prototype mechanical ventilator para sa adults na ginibo.
Mientras tanto, mapuon sa kabangaan kan Mayo o Hunyo ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 para sa mga essential workers sa laog kan A4 Priority Group. Inang pahayag ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles sa pagsasabi na ang A1 hasta A3 priority na kumpesto nin mga healthcare workers, senior citizens, asin mga persona na may comorbidities ang enot na babakunahan. Kariba sa A4 group ang nasa commuter sector, public asin private, wet asin drug o kaya dry market vendors, frontline workers sa groceries, supermarket, delivery service, trabaho sa mga manufacturing, mga padi, rabay, imam, asin iba pang religious leaders pati na media. Pig sa pinal na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang listahan ng 3 onin ikatulong assessment kan mga nagtitios na Pilipino sa nasyon. Sinabi ini ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na nagsasabing nasa ultimong kabtang na sinda kan proseso sa pagsapinal kan listahanan para maaraman kung sisay asinhain ang mga nagtitios na kaharungan na nangangaipunin tabang. Ang listahan na National Household Targeting System for Poverty Reduction, sarong information management system na magsisirwing database nin mga nagtitios na Pilipino para maparikas ang pag-aram sa mga beneficiaries asin distribusyon nin anuman na ayuda sa mga ini. Mientras tanto, sinabi ni dating Senador Jingo Estrada na nagsayumang matauanin ivermectin si dating Presidente Joseph Estrada sa iyang kansayang doktor. Sinabi kan mga doktor na daisinda mataonin ivermectin kay erap dalanta daini para o kaya daini para masana sa mga hayop. Sinabi ni Jinggoy na nagsunod sinda kung ano ang abiso kan mga doktor. Idinugang pa man niya na daiman tinaawanin na lingua kingwin, sarong Chinese drug na posibleng makaresolver sa mga simptomas kan COVID-19. Sa hintanawan ninduon na nag-uyon ang mga doktor na tawan si erap nin ibang bulong. Uminabot na sa sobra kabangang milyon na overseas Filipino workers o OFWs ang napauli sa hampang kan COVID-19 pandemic. Sigon kay Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III na maabot sa 519.742 ang nagahalat na ma-repatriate mantang 78,519 ang mantinidong host country. Ang DOLE nakapagtaonin financial assistance sa 9.667 na OFW na nagkakantidad ni 96.7 milyon pesos o 7 milyon pesos. Nasa 107,512 na OFWs ang nakaresibi ng food and medical assistance. Ang abot kamay ang pagtulong o AKA program nakapag-abot din sobra 5 bilyon pesos na sobra 500 mil na OFWs. Ikatulo na ang Pilipinas sa mga nasyon sa ASEAN pag-abot sa vaccination rollout sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Mirna Kabutahe, pamayo kan vaccine cluster kan Department of Health na uminabot na nilampas sa 1.4 milyones katawo ang nabakuna nin Sinovac asin AstraZeneca. Ang Pilipinas nagsunod sa Singapore, mantang ang Indonesia ang nangangenot. Sa sinabi na may problema sa supply alagad, may nag-abot man kung kaya kadakol ang sendang nabakunahan. Idinugang pa ni Kabutahe na nasa 191,982 naman ang nakakompleto sa ikaduwang dose kung saan ang mga ini iyo ang mga frontline healthcare workers. Nasa 647,827 ang bilang kan displaced overseas Filipino workers o OFWs dara kan COVID-19 pandemic sigon kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Sa pagtiripon kay ibahan si President Rodrigo Duterte asin nagkape ang cabinet members, sinabi kan Secretary na katumbas ini nin 19% nin kabilugan sa sobra 3,497,000 na documented workers sa ibang nasyon. Sa bilang kan displaced OFWs, maabot sa 519,600 ang napauli na sa Pilipinas, mantang 49,742 ang nakatalaan pang i-repatriate.
Nasa 68,519 man ang pigpili na magtinir sa sarong nasyon dahil sa kadaklan digdi na tudukan na nin COVID-19 vaccine kun kaya halangkaw na ang oportunidad nin re-employment. Mantang sa paagikan AKAP Financial Assistance Program, sobra 343,000 na OFWs ang nakaresibi nin tabang finansyal sa iraram kan bayanihan 1, mantang 161,812 na OFW sa iraram kan bayanihan 2. Sigon kay Bello, uminabot na sa sobra 11 billion pesos ang nailuwas na pondo para ayudahan ang mga displaced OFW. Laog ang Pilipinas kasabayan India asin Pakistan sa ipinasunod na travel ban kan Hong Kong sa laog nin 2 semana. Ini kasunod kan paglaog kan N501Y mutant kan COVID-19 strain sa Hong Kong. Sinabi kan gobyerno na laog sa klasifikasyon kan extremely high risk matapos magkaigwanin na multiple imported cases na nadara kan strain sa Hong Kong sa nakaaging 14 dias. Sa ibong nalado inagad kan Hong Kong sa mga residentes ninda na magpabakuna na tanganing dai maulakitan kan virus. Nagpautob ang gobyerno kang Hong Kong ninban sa gabos na passenger flight gikan sa Pilipinas. Sa abiso kan Philippine Consulate General sa Hong Kong, nagdesisyon ang gobyerno kan Hong Kong na makaibahan ang Pilipinas sa mga pigkokonsiderar na extreme high risk place sa irarom kan Prevention and Control Disease Regulation. Dahil ang digdi, bawal ngunan pag-abot kan mga flight gikan sa Pilipinas. Poon alas 12 nin matangaon niya na Abril 20. Epektibo ang ban sa laog nin 14 dias. Hinagad man kan konsulado sa publiko na gumibo nin kinakaipuhan na adjustments sa indang travel plans, kaibahan ang kanselasyon o pag-oktaba kanan essential travel pasiring sa Pilipinas sa nasabing petsa. Mientras tanto, nakaresibi na nin tabang finansyal ang mabot sa 7.4 milyones na mga low-income earners o 32.5% kan 22.9 milyones na mga beneficiaryo. Sinabi kan Department of Social Welfare and Development na base sa datos kan Department of Interior and Local Government, iguanin 7.4 milyones na low-income earners na apektado kan enhanced community quarantine sa NCR Plus na nakaresibi nin ayuda. Sa kabilugan, sobra sa 7.4 bilyones pesos ang naitaona kan gobyerno sa mga local government units sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, at Rizal. Naglalaom si Senator Joel Villanueva na magsirbing inspirasyon ang mga nagsurulputan na community pantry sa gobyerno para rikasan ang pagtataunin tabang sa namamanwaan. Dahil sa mga paghiro na kan mga pribadong individual, sigon kay Villanueva, nahihiling ang kaluyahan kan gobyerno sa pagtataunin tabang. Naglalaom si Villanueva na may mauukodan ang pampublikong sektor sa panibagong pandokan bayanihan sa mga iba-ibang komunidad. Dagdag pa kaini na dapat mahiling nakasabay kan pagtarabangan sa mga komunidad ang pangapudan man sa gobyerno na maghiro para maiwasan ang mahiwasan na kagutuman. Nasa 50,000 ng pirma na minasuporta sa online petition na nangangapudan sa pagdimitir ni Presidente Rodrigo Duterte dalan sa bako maray na COVID-19 response kan gobyerno asin pagiging oto-oto kan China. Ini ang pahayag ni Dr. Edelina de la Paz, pamayo kan Health Alliance for Democracy na nagpapatunay na kadakol ng mga Pinoy ang dai nauugma sa ginagibo kan Presidente asin kun in kaso dai magdimitir ang online petition madaranin awareness sa mga namamanuan na kaipuan magtaram asin manindugan sa hintanawan ninduon ang online petition bako man political statement kundi authentic call o tamang pangapudan para magdimitir na sa pwesto si Duterte. Pinundungo na ang Maginhawa Community Pantry sa Quezon City matapos ma-red tag. Inisigon kay Ana Patricia noon, organizer kan Maginhawa Community Pantry para naman sa kaligtasan kan sa indang volunteers. Sinabi ni noon na namumundo siyang daingo na ninda maridistribuer ang mga goods na pighanda ninda dahil sa red tagging na problema man kan iba pang community pantry. Alagad maabiso sinda kuno arin sa giraray bubuksanan ang Maginhawa Community Pantry. Magayon man ang intensyon niya kan puon community pantry na nagkapirang aldaw man na napakinabangan kan publiko asin dagsa naman ang nagabot na tabang. Nagpasukuro na si non kay
Quezon City Mayor Joy Belmonte matapos ranihanin tulong pulis na nagahagad kan sa iyang contact numbers asin nagahapot kung anong organisasyon siya kaibahan. Enot nang pigpost ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict asin magin kan Quezon City Police and Graphics sa kanya-kanyang Facebook page ang pagkonektar sa mga community pantry sa mga komunista. Miyaras tanto de lamang na dit asin de natatanyog sa mga informasyon si Presidente Rodrigo Duterte na may mga opisyales kan Forces Armadas na pigsasabing nagbawi na kan sendang suporta sa Hepe Ejecutibo. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na de lamang natatakot si Duterte sa pagsasabi na aram kay ni na fiel ini sa Constitution asin araman kay ni na ipigrespeto kan mga soldados ang Constitution ka nasyon. Idinugang pa ni Roque na kung talagang inutil mananggad si Duterte, inihaloy ng sinikadan kan mga militar. Idinepensa ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang pigigibong paglibot kan mga pulis sa maniba-ibang community pantries. Sinabi niyang malaog sanaan pulis siya sa eksena kung may mga pagsuhay na sa pinapautob na regulasyon asin kung igwang nagsumitir nin reklamo kontra digdi. Sigun kay Año, nagpaluwas na nin pahayag ang PNP na nagsasabing warang direktiba nagikan sa liderato kaini para magkondukta nin siring na mga lakdang. Tinawanin doon ni Año na bako na bago ang mga nagsurulputan ng community pantry dahil haloy na ining pigigibo kan mga Pilipino para buhayon ang espiritu nin bayanihan. Magkakanigo sa na engganyaron ang publiko sigun kay Anyo na arogon asin ang siring na magayon na aktibidad base day ini pigigamit bilang propaganda o kaya maging dahilan para sa pamumulitika. Apelasyon ni Anyo sa mga organizer na siguraduhon na nasusunod ang minimum health protocols sa paglatag ng mga community pantry kontra COVID-19. Miyaras tanto inagad ni Senate President Tito Soto sa Department of Agriculture na ibulgar na ang mga utak na nasa likod kan binawasan na tariff rates asin propestong halangkawan ang bulto ng imported pork products. Sa yung sinabi na dapat pangaranan ni Agriculture Secretary William Dar sa masunod na Senate Committee of the Whole meeting kung sira resign ng mga persona o grupo na iyo ang nagbubusol para mapirmahan ang executive order para sa paramentos na pagbaba kan tarifa sa pork imports. Idinuga pa ni Soto na gusto niyang maisiyan kung sira resign ang may maray na kaisipan na langkawan ang pork imports alagad bawasan ang tarifa. Dahil pigigibong profiling ang Philippine National Police sa mga organizer kan community pantry sa maniba-ibang parte ka nasyon. Sigun kay Philippine National Police o PNP Chief General Debold Sinas, nawara siyang direktiba na ipinaluwas sa mga pulis sa maniba-ibang parte ka nasyon. Sigun kay Philippine National Police Chief General Debold Sinas, nawara siyang kasuguan na ipinaluwas sa mga pulis para aramon ang background kan mga organizer kan community pantry. Sigun kay Sinas, dai papakiaraman kan PNP ang community pantry dahil pigbubusol asin pigbubuhay kaini ang espiritu nin bayanihan. Kamautan sana kan PNP na masiguro ang kaligtasan kan lambang saro na makalikay sa COVID-19. Iniyan kausa kung kaya kay puha na siguroho na nasusunod ang health protocols. Magigiramdoman na pinundo ni Ana Patricia noon ang pag-organisar nin community pantry sa Maginhawa Street sa Quezon City dahil sa red tagging o pagkonektar sa iya sa Communist Party of the Philippines. Miyaras tanto sinabi ni Senate Majority Leader Mig Subirin na ang Senado handa na makipagkasundo sa Malacanang tanganing makonbinsir si Presidente Rodrigo Duterte na bawion ang executive order na bababaan ang tarifa asin dugangan ang bulto kan imported pork products. Ang mga senador nangapudan kay Duterte na bawion ang Executive Order 128 tanganing mailigtas ang local hog races sa tao kan kompetisyon sa mga dayuan darakan pandemya. Idinugang pa man niya na handa sindang makipagnegosyar sa Presidente asin niya apilarman ang EO kay ni. Hinakaipuhan na magkuangon yan in permit sa lokal na gobyerno ang mga maorganisar rin community pantry. Sigun kay Department of the Interior and Local Government Undersecretary Martin Dino para masiguro na masusunod ang social distancing asin ibang health protocols na itinalaan para makalikay sa COVID-19.
Sinabi pa ni Dino na dahil sa nagburutwaan na ang community pantry, na daina kontrol ang sitwasyon as in daina nasusunod ang health protocols. Sigun pa sa opisyal, talagang nakakapag-orgolyo ang community pantry. Alagad ang problema sana dahil pwedeng makasuhan ang kapitan kan barangay dahil mas gagaring na ining maikokonsiderar. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Sa pangarang kan mga pagiriba, Ramertanay Salado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Sizzling.